Huijak koktwmani bisingtwi Churaibari thanani police 8 nong Assam Agartala Lahar Kotor gana ST kamini simi Phensedyl ni logio khoroksa borokno bo romkha. Salgra Hangkor Police Super Bhanupada Chakraborty ni naikolmungo a phekjaknai manwi bai baniya khlainaino romwi mankha police rok. Srangsalo 40 lakh rangni heroin rommani dam chinwini ulono teisa phekjaknai manwi naitukmung khlaiwi romwi mankha police rok. Sai mankha sangrong salni phungo damchuku tamwi soti thamchio huijak koktwmani bisingtwi Churaibari thanani police salka Churaibari ST kamini simi 8 nong ward ni Mongol Debbarmani nogo naitukmung khlaiwi kha. Naitukmung khlaiwi phekjaknai manwini logio baniya khlainai Mongol Debbarmano bo romwi thanao tubui phailaikha. Police ni phaisingtwi NDPS dorbar khlaikha tei a salo bono Hangkor tei Daira adaloto tisajakha. Rommani phekjaknai manwini hatini dor wngkha 2 lakh hwnwi sakha police rok. গোপন খবরের ভিত্তিতে আমার চুরাইবাড়ি থানার অফিসার এবং স্টাফ এসটি পাড়াস্থিত জনৈক মঙ্গল দেববর্মার বাড়িতে রেইড করে। রেইড করে ওর বাড়ির বসতঘর সহ বিভিন্ন জায়গায় রাখা অবৈধ ফেন্সিডিল 410 বোতল উদ্ধার করে এবং সিজ করে। এগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হবে? এগুলির বাজার মূল্য আনুমানিক 5 লক্ষ টাকা। তার সাথে কাউকে অ্যারেস্ট করেছেন? হ্যাঁ, তো তার সঙ্গে ওর যার পজেশনে পাওয়া যায়, ওর নাম হচ্ছে মঙ্গল দেববর্মা, ওর বাড়ি এসটি পাড়া। ওকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। Bureau Report, Kokkhorang.